Kene zano né ehón? Madar bari, halla borot asé de, halla borot, miladun nobir gusto der to, toi añáttu abar beci miladun nobir gusto beci moza lage, beci moza lage. Miladun nobir biriyani bát to miladun nobir gusto to beci moza lage. Toi age ito ere, er sáte Rifat to asé, toi Rifat to añára beggúnor samne hoódde, tummá hoódde miladun nobir tiya diyo niki hoódde, tui ki leccós ze añára beggúnor samne hoódde. Hotukkún manúic ere, ite añára manúicor zaga bútore dakka diye, toi dakka zehón diye añár sendal suri giyói, añí uçiyére ítare dum, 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 dum mara cúru gorí ítare. Toi ite añáre mariyére nak nak fára diye. Ite añáre edukkún manúicor bútore ze ofoman gorí giyé. Toi tummá hoódde miladun nobir tiya diye niki? Añára mone gorí diye na gusto der boliyére. Añára ammá bout mikká diye tiya. Toi inte aibó. Toi añí tarfore giyé diyari. Eto maicca bútore ite añáre dakka mari giyé, ítara te añáre fuçi masor moto gali felaito. Añí taratari gorí uçí giyé goi de ítallai. Añára dunozone maramari diddi maicca añáre no surar udda. Maicca gustor bari loi tana tani dar. Toi ki gorbá mar? Górot aigí goi. Górot aiyóre deddi. Añár górot miladun nobir gusto de biriyani aiccé. Tara mui hebela diye ni añáre. Toi hoódde kiyólla tui nak ke fára. Toi añár ammúre añí sótto hotá hoói zehón, añár ammá añáre aró mairge, aró mairge. Hoódde miladun nobir gusto tuáre honodin no hábai, tui eçé lagi giyé, eé? Miladun nobir gusto añár górot aibó tui no zanos? Tui hoódde eçé lagi giyé maincór górot.